Dong. Nih, Bukan, ini mah di sini ada. Nih, Mamat, di sini. Nambel ban. Apa? Nambel ban. Oh, si Ban. Si ban. Si ban. Bengkel motor. Hah? Bengkel motor. Apa sih? Bengkel motor. Bengkel motor. Bengkel motor. Oh, Ewa. ah, ah. Apa? Apa? Ah. Au. Eh. Ah, wah. Yang depan Bob, yang belakang. Hah? Diisi angin. Apa kok? Isi angin. Memang bantu masuk angin. Di dalam itu dah banyak angin, tak perlu diisi angin lagi ya. Paru dan sudah gandui, ada masuk angin. Maksud saya yang mau diisi angin ini yang depan apa yang belakang? Nggak ada depan belakang atas. Belakang sudah ndak masuk angin lagi. Ha. Sawah, kau si ketek kau. Eh, Mamat bukan ketek. Jadi, siapa? Mamat. Oh, masuk ambo itu, kamu itu kecil. Bukan ketek ini. Oh, gelobok. Bukan gelobok. Apa itu glodok apa tuh? Eh, aduh, memang kau ketek tapi semangatnya gadang. Apa Om semangat Om? Semangat saya nggak tahu. Semangat sebangsa itu combrok diuntel-untel. Oh, combro. Semangat. Maksud saya begini, apa benar di sini rumahnya Bu Eti? Bu Itu Eti? betul. Ah, betul. Oh, betul. Aduh, kalau begitu saya untuang gadang, untuang gadang. Ini bengkel motor. Bukan untuang dadang, bengkel motor. Bengkel motor. Maksud saya tuh saya untung besar. Sekali turun dari mobil langsung pas tempatnya. Oh, tempat alamatnya. Ah, alamatnya. Oh, untung besar. Ayo, Jangan bilang untung gadang. besar sama gadang sama lah itu. Jadi kalau sudah pas tempatnya kan saya ndak kasih kon, ndak kasih nan. Makasih ambo itu. Tadi saya mau tumpangin tanya kamu. Om, kalau saya tumpangin berat Om. Kalau saya tumpangin berat. Berat Om. Baru ditumpangin saja kamu sudah berat. Om ada nggak 60 kilo? Beruntung, beruntung, Beruntung. beruntung, beruntung. Ngomong-ngomong, Bu Etinya ada. Aduh, Ada, ada. Coba panggil sebentar. Amboko pengacara. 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 Ya. Mak, Mak, Apa? ada pembicara Mak, pembicara. Pengacara, bukan pembicara. Pengacara kan bicara juga kan, pembicara bicara juga kan, ngomong-ngomong juga kan, ngomong-ngomong juga kan. Iya, tapi pengacara itu Bicara apa? bicara yang benar. Hah? Hah? Bicara apaan? Gimana? Mau bicara apa? Pembicara. Kau nama Bu Eti? Iya. Wah, perkenalkan. Tuan siapa ya? Ya, ambo aku pengacara. Ronron SHS. S. Ronron SHS. Susah hidup. Hah? Susah hidup. Ku salah. Yang Mama tahu sih, Mat. Kalau pengacara tuh SH doang kan, S nggak pakai S. Ah. S A S. S, Seorang hidup susah. Oh, bukan begitu. SHS masuk Ronron Sarjana Hukum Sementara. Hukum apaan? Mak! Sini dulu. Apa? Di dalam aja kerjanya yang dandan melulu nih nenek-nenek kerjanya. Ini ada mobil, cakep amat nih mobil. Eh, mobil orang tuh, Mak. Kita naik boleh nggak nih? Boleh naik di atas. Di atas. Di atas. Sini? Situ enggak boleh ya? Iya. Ini Mak hukum, Mak. Hukum apaan? Kita nggak ada salah apa-apa ya, Mak. Ya, kok dihukum? Jangan saya nggak pernah ngambil barang orang, Om. Nggak pernah nyuri barang orang, nggak pernah sirik pidik sama orang, Om. Dihukum lantaran apa saya, Om? Mau apa saya, Om? Kapan saya mau ngomong? Saya ini pengacara. Ha. Ini ubi-ubi. Hah? Ubi. Ubi, singkong. Ubi apa singkong apa bangkuang? Oh maaf, sorry. Tabalia tadi. Ubi kan dibalik jadi ibu. Ah, ibu-ibu. Ah, ibu-ibu. Ibu-ibu, ubi-ubi. Ibu-ibu ini apanya? Apanya Bu Eti? Itu ibu saya, mak saya. Oh. Jadi begini, Ini enak. ini kena pembicaraan saturius. Iya. Lebih baik kita masuk ke dalam sana. Iya. Masua, masua, lu tau nggak masua? Apa tuh? Masua tuh yang pakai saus. Miswa itu mah. Masua itu artinya dari luar masuk ke dalam. Ah, itu Oh, maksudnya. iya. Nah, sekarang kita ngobrol di dalam aja, Ayo, Om. yuk. Sebab kalau di luar takut didengar orang. Ah, ah. Yang didengar orang yang tidak bertanggung jawab. Iya, udah Kita masuk. Punya persoalan nanti bisa dimanfaatkan sama orang tidak bertanggung jawab. Ini masuknya kapan? Oh iya, ayo. Masuknya kapan? Ayo kita masuk, Om. Ayo, masuk. Silakan, Om. Ya. Inilah Bu Lela apa adanya saya serahkan kepada Bu Eti dan Ibu Nori dan Mamat. Nah, inilah yang saya serahkan. Oh, ini orangnya. Kok orangnya? Oh, saya Cing. Apin, Cing? Alhamdulillah. Sampai cuma mikir kepala. Gua jatuh lu. Eh, orang ini aja. Jangan rambutan. Rambutan kecapi. Jangan rebutan. Saya, nih, anak Nori. Nih. Ini anak saya. Ya. Ah, ini anaknya Eti, Mamat. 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 Mamat, kau belum punya laki udah punya anak? Eh, Punya lakinya si Dirman namanya. Kabur ke Jawa. Kenapa? Jauh-jauh dibawa ke Jawa. Kan di sini aja mau dikubur. Nih mati dibawa ke Jawa. Sini kuburan kan lega tanah. Kabur, bukan dikubur di Jawa, bukan. Terangin, Mak, terangin, Mak. Bukannya dikubur. Orangnya masih hidup, kabur ke Jawa. Iya. Nggak pulang-pulang. Kabur, Kabur. Kabur sono. Sono, Kabur. Ada? Kabur. Ada. Mana? Dilihat dah. Di Jawa. Di Jawa. Di Jawa, tahu nggak di Jawa? Jawa. Jawa. Mak, Sewot gua kupingnya kurang. Asik nih dengernya. Ngepet gua. Jawa. Ya. Anaknya delapan. Pan. Yang enam. Yang enam tenggelam di kapal, kapal gurita. Yang enam. Oh, ini anaknya mana tuh? Siong. Oh. Di mana? Di Arab. Di Arab. Di Arab, Siong. Di Arab. Di Arab. Arab, Bu. Arab. Di Arab. Arab. Ya. Siong, abangnya ini. Nih. Nih, Bukan, ini mah di sini ada. Mamat, di sini. Nambel ban. Apa? Nambel ban. Oh, si Ban. Si ban. Si ban. Bengkel motor. Hah? Bengkel motor. Apa sih? Bengkel motor. Bengkel motor. Bengkel motor. Oh, Ewa. ah. Apa? Apa? Ah. Au. Oh. Nih, bagaimana ini makannya? Apa ini, coba sama tanya. Ini sekarang saya kasih tahu. Tahu apa tempe? Maksud saya kasih tahu penyakitnya. Ada jantung, ada paru-paru, ada usus, ada emah, ada panu, kutil, koreng, kudis, semuanya. Apa? Jadi minta tolong dirawat. Apa kemauannya mesti diikui. Kan banyak larangan itu tuh, Dok, makanannya. Larangannya makannya tidak boleh makan-makan yang panas atau makan-makan yang berminyak, umpamanya kompor. Orang makan kompor. Jadi minum kopi nggak boleh, Kopi. Minum alkohol. Alkohol. Alkohol sudah nggak boleh lagi. Ha, minum yang asin-asin, manis-manis nggak boleh. Dia ada kencing manis. Ini. Kencing manis. Kalau dulu kencingnya asem, Jadi garam juga nggak boleh. Sekarang kencingnya manis. Jadi pantangannya banyak. Garam juga nggak boleh. Garam nggak boleh, gula nggak boleh, kopi nggak boleh. Jadi kenapa kalau minum garam sama kopi jadi kenapa ya? Cepet mati i. Cepet mati i. Mati. Mati, Mak, kalau minum garam sama kopi. Lah, mendingan kita seduhin kopi, jangan pakai gula sama garam aja. Jadi kenger dia. Nih, ada minuman. Minuman. Ada minum. Whisky. Whisky. Ya. Apa whisky? Whisky. Whisky. Itu minuman kare, minuman keras. Minuman Batu. Oh, yang botolnya bulat gitu. Bulat, bulat. Ah. Botolnya bulat. Whisky. Kaleng. Oh, ada yang minum kaleng. Yang Yang gimana? kaleng. Kalau dulu dia suka minum alkohol, tapi sekarang enggak lagi, kena alkohol itu minuman haram. Oh, iya. Yang bagaimana? Yang kaleng kan banyak yang kaleng, yang mana? Yang kalengnya. Kaleng banyak banget Ini ono kan kaleng. ada cap-capnya, cap-cape. Oh, ono kaleng di belakang banyak banget, ambil, Mat. Oh, kaleng. Minum kaleng. Kaleng, minum mau. Kaleng. Minum. Iya, yang bagaimana? Kaleng. Kaleng. Minum Kaleng. cap apa? Cap apa? Capnya cap tikus. Racun tikus, Mak. Racun tikus dong, Mak. Berat nih. Racun tikus. Iya. Ini doyan racun tikus. Iya, itu dia minum. Bagaimana Ada kita? gambarnya. Ada gambar tikus. Gambar tikus? Iya. Doyan. Doyan. Nggak mati. Apaan itu minum? Wah, kebal bener dia dia Wak. Gimana mau dikasih kopi sama garam? Garam. Racun tikus aja kebal. Wah, jadi sekarang Makanan buah-buah. buah-buahan. Buah. Dia suka. Buah-buah apel, anggur, Jeruk, jeruk. salak, Apa? Buah apa tuh, Mak? Yang dari Arab, buah Arab. Apa tuh buah Arab? Bakur kur korma, kur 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 kur. Korma. ah. Iya. Korma. Hah? Korma. Ma, korma. Nah. Doyan, Doyan. doyan, doyan Ya. korma. Doyan. Ya. Sayur-sayuran, Sayurnya apa? sayur umpamanya sayur lodeh, doyan. Ya. Daging, doyan. Dan. Daging. Ah, daging. Itu buah yang nggak suka dia buah si malakama. Si malakama. Oh, yang gimana? Dimakan mati bapak dan dimakan mati ibu. Jadi lebih baik jual saja. Oh, oh si malakama itu. Si malakama dijual. Ah, ah. Nggak suka dia. Kagak ngerti ya ngomongin ini. Nanti. Sekarang begini aja, Ti. Kita benahin aja Ya, ke dalam. capek nih dari Iya, jalan. capek. Baik-baik ya. Hah? Baik-baik. Pakai takut jatuh lagi. Bu Nori, Bu Eti, Mas sekarang Ya. kita masuk, kita angke ke dalam. Eh, angke boleh angke. Siapa nih nanti kita jadi ngubunginnya kemana kalau ada apa-apa? Maksud saya diangkat ke dalam gitu. Iya, diangkat ke dalam. Tapi hubunginnya nanti gimana? Ah, nanti hubungannya saya, nanti saya tinggalkan kartu nama saya. Kalau ada apa-apa tinggal telepon saja. Ah, ini kartu nama saya. Duitnya? Ah, duitnya nanti menyusul. Duitnya mana? Duanya nanti menyusul. Itu yang anuan itu, yang kartu bank itu. Ya, ceknya juga menyusul. Menyusul. Ah, menyusul. Tapi Pokoknya jangan takut lah ya. nyusul jangan lama-lama. Nyusulnya. Ya, ah. Ayo. Baik-baik ya. Kita berangkat. Baik-baik ya. Ya, baik. Angkat, angkat, Mak. Pakai takut jatuh lagi. Ini udah angkat. Udah tua mah jatuh ya jatuh biarin aja. Yuk, tua ini. Udah ngangkat segitu aja jatuh. Mat, mat, setir yang bener dong setirnya. Mat, rodanya tersangkut, tersangkut. Tersangkut. Iya, tersangkut. Yuk, satu, dua, tiga. Waduh, tua-tua berat amat nih. Banyak dosa ini. Dosa yang banyak ini. Ini mat, mat. Ayo apa, Mat? Rodanya. Rodanya. Terus, Nah, dorong. Ayo. ya pelan-pelan. Bebe, Mat, bebe lu. Awas kepala, Mat.